Karong kadokowi pan samay pajirlo bangso a video long ilitum controversial nai a topic putak ilitum chethanamang Karbi ang long trending nai Kopi lo pulutang de lage BGP lamen ke APHLC atum angbong alam ilitum kachethan junun e bangso a video long ilitum isi a topic en ponang ati ilitum kaike samay arju ponong verlo voter list Kangthan ji pu putak mate king sangatum dak vote nang jog dun long le pula bangso putak le ilitum chethan ponang ate APHLC itung alang itum ningje lo dake king sang tum ke vote nang jog dun long le a right savi pusipulo lapuna de tum BGP na jong si itum lang lo plutang te constitution long labang so lam ke tok mon avi pustame kaningje pondo amat si lapu kache tonte doko APHLC pen laso ningje po BGP pen akapregalam ningje po laso pusin itum bangso video long chethan pona aho kahak king sang tum dak vote nang ke jog dun ji a right savi lo ma mate APHLC tum kaning je tam ma bang solam last samil tum che than pana nani tum jong si BJP a meeting do no pulotang te ala ni tum APHLC pan sorsa sete meeting same pajut panu ne lason tak tak lo nani tum jong si APHLC a meeting dun lo pulotang te ala ni tum same BJP pan sorsa sete do thek the kache sorsa mesen lo ma pulotang te tum kaddo ka vista michini lo kache sorsa ke ake heng nu oson ake me ason ke kali bon sitame politics along che sorsa sete do tek thi laso posi politics take mission son ke kali sitame ne politics salam se ningji dam laso posi nali tum same neli phan negative nanga matha tum do thai ji samere tum ke mission ji phan ke mate kachini ji phan ke tum lahai a topics mate politics sitame tum che than pona ko bangso politics pe na joine wrong isi khai isi hem isi sitame chichini ne de song si doji laben ke family siang bong same kache sorsa same dokok tahai ji lasi phere me politics hormu ke setame politics ke thema khai si ke thema pu kadok be phanjong sinali to marjulo plotang te alang itoke khai si ke the busi ningje ponji sitame ahok hak bangke aning arlu bangke politics ke the politics Kopi ason plotang de politics lage totally lage tangka pen link ke do ason tangka pen connection ke do asol asi politics pen money tangka maha isi vedlo aprang silitum chethana mang article 326 Aphuthak hada Kopi loge tok pulotang te India aradatum an ke vote ke jog ji phan ke a rights dolo jong si 18 plus lo pulotang te ningkan krener cap lo pulotang te India arad lo pulotang te mate India a citizen lo pulotang te vote ke jog ji a rights dolo laphansi universal adult suffrage pusi English pen pon lo sita mere tum kachini dam nang ji bangke elections tame preexam election do MP election do MLA election do MEC election sita me do last year article 326 lake MP election lapen ke MLA election pansi jong dam chot Lok Sabha mate parliament election lapen ke state legislative assembly election of Panchot hala council election phanbangke bangso ajakong bangke ave 6 schedule areas council election along bangke bangso ajakong bangke ave MAC election hutbangke kadokave arat India arat tuman same joklong bangke ningje damun e ate autonomous district council amit hang election are rules kaselam ji ajakong do as per paragraph 2 sub paragraph 7 6 schedule arona teng pen pulotang te stamin non amad ke bangso are rules bangso election are rules bangke selam pon pelang paragraph 2 sub paragraph 7 along exactly Kopi loge tok hada ke tok ke district council ponon regional council ponon kaselam ji ajakong lage governor along sido stame governor atum stame hadak local atum han arjuvek nang ji hadak local tribes tumhan arjuvek nang ji ajara size tame dengdia prang governor atum nong se rights dolo kosom se election conduct ji ma lapen ke komarsi election contest don long ji ma lahai kadokawi ajakong lage governor along sido sitame governor bang amithang chepat hek wong lapu bang ke ajakong ave lapang edum chini pa menang ji important point iltum kachini kenang soda bang ke ahol governor along si jakong dolo kosom si election conduct konjima marsi contest long ji ma labang so ajakong mai do veklo bon stame first time election of Panchot pusi constitution long ketok pondo la first time election tang det pen apilo pulotang te district council atum si amit hang election a rules bangge selam nang pu district council atum alang litum amit hang election a rules ka selam ji ajakong do pusi hadak tok ponlo governor approval jong si long lo pulotang te alang litum bangso aron ka selam mateng pen alang litum asai stame deng pon long pu sitame council atum amit hang election a rules selam lit tikkel ke governor
rules ating si follow ponang po mate claim ponang po under sub paragraph 6 ating si deng ponang po jong si council atum amet hang aron selam edlo pulutang te halaso aron ating si deng ponang po non mage bangso aron avededa joini si hala sub paragraph 6 ating si claim ponang koklo mate deng ponang koklo kadok pen 26 MEC dolo Karbi ang long alang litum si pregjam rules mate aron atang semi selam ponang po laban ka selam ji rights ta middle election rules de lapugalilo alang litum longli ahinan punon forest ahinan punon laban ka customs ahinan punon laban pregjam rights do council atum aron ka selam ji aphan 6 julong bangso achakong nang pitang lo Laso pot si Karbi ang long tum mate 24 plus organization atum alang litum same chesong pono 2017 aninka PIL pilo public interest litigation pusipulo bangso PIL kipi lake Guwahati High Court long sipilo hadaga title top pono Ratan Terang and 17 others versus the state of Assam and 8 others Hadak jongpon lo Karbi Anglong council election like 1951 rules ating si dopon bom lo laban ke ST kalidera tum same da council along elections tame nang contest dun bom lo lason thak si woods tame nang jog dun bom lo pusi hadak jongpon lo laban ke 1951 rules ke non ke valid kaliya lage halage itip ke cheng angko dopon elo lapen non ap hibang ke laso 1951 rules bangke en ponong dilop salang ditum jong pondong 1951 rules take first election usi halaki jutpon elo laso pena hibang ke lake council atuma met hang ka selam election rules ating si conduct nang pomate claim ponang ko under paragraph 2 sub paragraph 7 aja kong ating pen laso pen dera phi Guwahati High Court pen same hukum tholo je 6 months angbong KEC atum amethang election rules selam nang ko nalitum same chini lo council election lo non tribal atum kommat matsi ki contest dun ma pulo tangte Pawan Kumar laben ke Mukut Mahanta laben ke Madhuria Dhikial Phukan alang litum lake non tribal lo lasi pen ana rat mangke alang litum ke contest dun long pop laben ke high same high dun det Laso pena joksi pena an Karbi rat mangke aningkang sam system edolo December 12 2018 Northeast now pabirta long jong sinali tum langdam lo protang de thekponong ji 24 plus organization atum alali tum ben same press conference do ponlo alali tum KEC pan same pressurize lo alali tum same chesong lo je bangso fresh electoral rules bangke 6 man angbong selam do non patang non polo bon same council atum bangso Aphuthak thangnat same RDP pon pede thangnat step same deng pon pede lo lasopen ajok uthot alang itum chesong thulo cheklo jon trok mate 6 months plank et pena pi same thangnat step same deng pon pede lo amat si uthot alang itum mate la 24 plus organization atum chesong nalitum the sentinel pu abirta long jong silang lo protang te thekmonong ji lake abana birta lo date January 2 2019 KAAC slam for delay in framing rules preparing electoral rules bangso birta long jong sinalitum porhilo protang de nalitum thekponong po council atum mate KAAC atum bangso Aphuthak RDP pon pede claim pon pede Aphuthak 24 plus organization do bom hut mate intang kring hut ke alang litum chesong pon bom lo laben ke non APHLC political party amhang nang thek det pen api alang litum same re-election nang jipu alang litum ka chesong same do pon 2022 aningkan alang litum ben demand pon lo re-election do nang jipu ate halasuhut election lage 6 jul arona teng pensi election ke do candidate pon APHLC atum same chesong bom bang bom lo re-election nang jipu issue en pon lo laben ke voter list Kangthan nang jipu issue sitami en pon lo voter list Kangthan nang jipu lo tang te iritum hala MLA MP high election an same joglong lidet po lapu bangke kali non itum ka chini nang jibang keng sang atum aphan voter list in khan labji wajakong bangke ave ate MLA laben ke MP election ason son bangke alang itum same a right zo jong si India a citizen lo mate India arat lo pulo tangte sitamela council election along bangsi alang itum a rights ave same KAAC mate council atum bangso election rules selam ni tik bang ke lage non koson se alang lidum bangso election along na contest dun ma vote ang ki jog dun ma la son a right si alang tum pon bompo sitame council atum jong si chipang tang bring pen alang tum bangso election rules bang selam lo pulutang de bangso ka selam along alang litum
aron mang tok pa melo pulutang te laban ke governor jong si nang approve do pulutang te bangso council atom ka selam aron ating mensi follow long po lasi ki jutsi ke lalo KEC along kangni atum jakong ke dotum alang itum jong si aron selam lo pulutang te Kangthan ji phan ke rights jolo ajakong long po bon samay alang itum claim pon pitet lo pulutang te la bangso rights bang ke apidet po council election along king sangatum dak na contest dun long le vudang jok dun long le la son a rights bang ke apidet po jong si council atum aron selam le pulutang te lasi acquisition mang ke lalo Kopi Apot si KEC atum bangso aron bang ke selam le det nali tum comment sa pigtha Kopi por si council along kangni bomatum bangso election rules bang selam pon pedet lo laben ke bangso aronjong si selam lo plutang te Kopi si ali doji laben de Kopi si kanhok ji lo bangso Aphuthak saben tum comment sa pigtha bangso video long tum pole chethanam chonang etum kapreka video long prejam alam thot chethan thunang dome thak me karnong